Assalamualaikum teman-teman. Jadi kali ini aku akan rekomendasikan permainan game seru buat kalian yang sedang gabut di rumah, yaitu Subway Surfers. Let's go, kita main. Here. Yes, dapat makna. Dapat magnet lagi. Iya. Mati. Total koinnya 397. Kita main lagi. Tolong. Pengganda. Iya, aduh, simpel aku. Iya, lompat. Kita harus dapat banyak koin, guys. Dapat magnet lagi. Lompatan ganda. Iya. Dapat magnet lagi.
pemburuan musim. Permainannya semakin cepat nih guys. Santai aja. Cepat lihat aja. Iya, aduh. Ya, mati. Kita pilih kotak hadiahnya yang warna merah. Dapat 5 topi Kiki. Total poinnya 705. Klaim hadiah. Yeay, dapat ini. Oke, kita main lagi. Ini game seru banget. Seru abis. Seru abis pokoknya deh. Apa nih? Kita never go. Dapat magnet lagi. Keren. Pengganda. Dapetin koin banyak. Apa nanti dapat travel board. Iya. Dapat magnet lagi. Lompatan ganda lagi ya, mati. Total poinnya 364, lumayan. Guys, lanjut. Kita dapat lompatan ganda.
dapat sepatu boot lagi. Yuhu, terbang tinggi. Yuhu, lompatan gandum. Oke. Kepilih warna biru. Wow, dapat 5 gitar steel. Oke, total poinnya 344. Oke lah, lumayan. Oke guys, sekian dari vlog saya permainan game seru ini. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share ke teman-teman kalian ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sampai jumpa kembali. Bye-bye.